Buen día amigos, ¿cómo están ustedes? Sean bienvenidos a otra emisión de 5 canciones, 5 en Beef Cries, y vamos a empezar sin dar demasiadas vueltas. Lo primero del día de hoy es NRBQ, el New Rhythm and Blues Quintet, que en realidad tiene muy poco que ver con lo que en realidad hacen. NRBQ es una banda que puede tocar absolutamente todo, y este disco tiene uno de los grandes chistes, digamos. Estos tipos son expertos en reírse de sí mismos, y el chiste acá es el siguiente: el disco se llama At Yankee Stadium, o sea, en el estadio Yankee, pero esta es una banda que jamás podría llenar ningún estadio en ningún lugar del mundo. Pero si lo mirás bien, ellos aparecen ahí, sentados en la tribuna. ¿Dónde era que está? Acá, mirá. Ahí. Y si mirás con un largavistas, en la contratapa, ahí están ellos. Disparándose en el pie, ¿no? Riéndose de uno mismo, ¿no? Algo muy sano. La canción que elegimos se llama Yes, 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 y no podría ser de otro que del gran Terry Adams, que es el pianista, compositor y cantante. Esta banda tenía 3 compositores, no sé si 4, si Ardolino, el baterista, no sé si también no era compositor, no me acuerdo. Pero el tema es como una especie de estándar de jazz, ¿cómo decir? Como un tema de Cole Porter o de Gershwin, esos temas que toca todo el mundo, pero ellos tomaron el trabajo de componerlo. Y está muy bien, tiene unos acordes ahí que están muy bien puestos, muy bien pensados. NRBQ en el tema número 1 y en el tema número 2, una institución, ¿no? Mucha gente los aborrece, no es mi caso, por supuesto. Esto es Beach Boys con 2020. Este es el disco, atención, el último disco de la década del 60, del 69, y es el disco número 15 de los Beach Boys. Acá, si alguien presta atención, en la tapa no está Brian Wilson, quien sí aparecía en la edición original en LP, adentro mirando esos que te hacen ver los oculistas. Bueno, como Brian Wilson decidió meterse en una clínica psiquiátrica, los hermanos y primos se pusieron el equipo al hombro, y acá Dennis Wilson, el baterista, el gran Dennis Wilson, compone 3 temas, ya anticipándose a lo que sería su obra maestra, Pacific Ocean Blues, su único disco como solista. La canción que elegimos es All I Wanna Do, y es eso, un poco él encuentra ese costado místico que se ve que tenía, buscando acordes raros al piano, sin conocimientos de teoría musical. All I Wanna Do, los 3 temas de Dennis son impresionantes acá, pero elegimos ese. Tema número 3, el Puma John Cougar Mellencamp. Este es otro también que mucha gente no lo quiere, y quizás porque siempre se mostró con la gente. Mirá la tapa, ¿no? El título se llama Lonesome Jubilee, y también la parte de adentro, ¿no? El muchacho de la calle. Un tufillo medio demagogo que a mí a esta altura de la vida, la verdad, me importa un bledo, siempre y cuando me guste la canción, y eso es lo que pasa acá. Fíjate, un tema se llama We Are the People, somos el pueblo, y el que elegí yo se llama Tiempos duros para un hombre honesto, o sea, Hard Times for an Honest Man, y tiene un parentesco con bandas como los Waterboys o los Pogues, por ese acordeoncito ahí que contesta las estrofas. Lindo tema, debe ser 6º disco solista de Mellencamp. Esto es del año 87. Seguimos avanzando a pasos agigantados entre nuestras 5 canciones de hoy. Y esta es Evil Hit, disco que contenía quizás el mayor éxito a nivel mundial de Velvet de Primal Scream, que fue una versión de Lee Hazlewood y Nancy Sinatra del superclásico Some Velvet Morning, que sonó por todos lados, por ahí alguien se acuerda. Pero la canción que elegimos de Evil Hit se llama City, tiene unas guitarras podridas y es Primal Scream volviendo a sus orígenes punk rockeros. La guitarra Kevin Shields, el capo de My Bloody Valentine, por ahí alguien se acuerda. Así que City ya desde el principio anuncia un despegue, y eso es finalmente lo que sucede con el tema número 4 de la lista de hoy. Y para cerrar, mirá qué bueno esto, sí. Tyrannosaurus Rex, o sea, Mark Bolan, antes de cambiarse y de convertirse en una superestrella glam. Este disco tiene 2 long play, o sea, es doble, y tiene Unicorn y A Bird of Stars, que es el que elegimos hoy, una barba de estrellas, y es
Bolan antes de ser el príncipe glam rock en el que se convertiría, y esta es su faceta, digamos, de duende con su tecito de hongos psicodélicos. La canción que elegimos se llama, muy bueno el título, First Heart Mighty Down Dart, que andás a ver lo que quiere decir eso, es como un juego de palabras, el dardo poderoso que viene de primera mano al corazón, algo así sería. Acústico, un ritmo medio Bo Diddley, percusión solo como acompañamiento, y la letra medio Tolkien, medio marciana, bien al estilo Bolan de la primera época. Y esta la hizo el niño mimado del rock de garage yankee actual, que se llama Ty Segall, en un disco tributo a Bolan y a T-Rex, que se llama adecuadamente T-Rex, le puso al disco. Bueno amigos, esto fue nuestras 5 canciones de hoy en Before Christ, y les agradecemos, comenten, insulten y todo lo que tengas ganas ahí en Instagram.